Natural Samoa water, the taste of nature. Faamanuia mai le Tiakono Toeaina se tatou tatalo. Matou i ai le Atua i le tauafiafi o lenei aso. Matou amata mai le taeao, faatinoina o matou valaauina o taitai o le atunuu, Faauluuluga o Matagaluega eseese, le soifua galulue ma le ola tautua o lou atunuu le Atua. O lea lava ua matou i ai i lenei afiafi i le viiga o lou alofa. Faafetai le Atua i lenei avanoa matagofie ua matou fesagisagi ai fiafia, ua matou feiloai ma la ulua fesilafai. Ia o le viiga e foi atu i lau afio ona o le ola ma le malosi. Faafetai i lou faaaogaina o matou tagata taitoatasi, o matou tiute ma e valaauina ua e totofi ai i matou le Alii e. Faafetai i lou alofa ma lau faasoa agalelei. Faafetai i mea uma, e le gata i au meaalofa aua lo matou ola i le tino, faafetai i le poto, o le mafaufau ma le faautauta lelei e te aumaia o upu i o matou gutu. Faafetai i lou tamaoaiga faaleagaga. Matou tatalo, matou i ai i lenei afiafi, o le matou fefaasoa, faaleoina o le agaga o le faafetai ma le faamalo. O le viiga i lau afio le Atua, aua ua tau manu le faamoemoe o le aso fiafia o lou atunuu. Matou tomanatu i tuaa ma matua ma vae le Atua ona matou lagonaina ai lea o le faatauvaa. Ona momomo i o matou loto o le Atua, ona o le galuega tele na latou saunia ma tapena, na ia saoloto ai matou i lenei augatupulaga. Matou tatalo, ia i ai lou agaga o le filemu i lenei faapotopotoga. Aumaia ia te i matou le onosai, o le lototele ma le faapalepale. Foai mai le mafanafana i o matou loto, matou te fetaiai ai pea ma tiga ma faigata. O luitau o le soifuaga o i latou o lo o uisa mai, faifai mai, le Alii, o lau afio lava matou te sulufai i ai. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, faamanuia i tapuaiga a nai o matou aiga, aemaise o nuu ma ekalesia. Matou tatalo e loaloa Samoa i atunuu mamao, lo latou soifua tautua ma le ola auauna ma le agalelei mai, tuliloaina i latou i lou alofa ma lou faamaoni. Tatou ma oe i lenei aso, i le gagaifo le la ma le aga atu le Atua, tuliloaina i matou i lou alofa tunoa, puipui i matou i luga o le fai. A foi a matou faaiuga ua aafia ai le soifua fiafia ma le aiatatau o ou tagata, le Atua faapalepale maia lou alofa. Faamagalo i matou, sausauina i matou i le isopo o le feagaiga fou, feagaiga ua uma ona e tapena e ala i le soifua ofoina mai o lou lava Alo pele o Iesu Keriso, e ui magalo ai matou o lau fanau agasala. Faamanuia i taitai o lou atunuu. Faamanuia lenei faapotopotoga le Atua, ma ia tumau mai ia te i matou le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafutaina pea i matou ma au meaalofa e ala i le Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, manatu lea ua maea ona tatou ave le faafetai faamanu i le Atua e amata ai le tatou feiloaiga i lenei itula o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou mafutaga. E fai ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le afio atu o le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o le tatou aufaigaluega uma a le tatou Malo, mai lava i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma, ia tainane tulaga tofi maualuluga e malu ai Matagaluega taitasi, seia oo lava i tulaga tofi ma se e pito sili ona maualalo tulaga o lo o auauna ai. Ia, e avea lenei avanoa taua e momoli atu ai le faafetai tele ona o le tatou mafutaga i lenei aso. E le o toe po se lilo, ia ua mavae atuvasa o le tatou galuega sa tatou feagai ai aua le tatou atunuu. O le galuega sa tatou faufau le ao faufau le po, ma tatou faitonu faatasi aua lo tatou talitonuga ma le tatou faamoemoe ina ia manuia le aso o le tatou Tutoatasi. Ia, ou te manatu o se laolao lelei lenei e faaoo atu ai le leo o le tatou Malo mo tatou uma o e sa galulue. E momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo i faiva alofilima aemaise tatou uma lava o e sa galulue i lenei 6 aso, 7 aso, faasolo ai le galuega sa tatou soalaupuleina ma tatou faasoa i ai e ala i le tapenaga o mea uma. E ui ina le i maea ia nisi foi o fuafuaga i a tatou malo mai fafo, ia e i ai le talitonuga o le galuega e talamea faasolo seia oo lava ina maea lelei tulaga o le galuega sa tatou tapenaina. E momoli atu le agaga faafetai i Taitaifono uma lava ma soa Komiti o matafaioi taitasi, lea lava sa tuumanino ma tuumatamaga le tagata ma lana, aemaise foi galuega faatino mai lava i so o se vaega eseese, 10+ o matafaioi. Atofia ai a outou afioga i Minisita o Taitaifono ma Sui Taitaifono ma galuega uma lava sa outou feagai ai. Puipuiga, leoleoga, saogalemu, taumafataga, tapenaga o malae, faaaloaloga faafofogaina, e oo lava i faafiafiaga ma mea eseese ma taaloga. Ia e le toe fai atua se tala ua tatou iloa le agaga papai mai o le Atua i mea uma sa tatou feagai ma tatou. O le agaga faafetai lena, ma e momoli atu ai lou lagona faa-Taitai o le Malo, paia maualuga o outou uma le tatou aufaigaluega, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma tatou uma, ia, e leai se mea sili ua tau i manu le tatou faamoemoe ma ua iu ma le manuia. E le mafai e tupe ona faataua le igoa tauleleia. Money can't buy a great reputation. Ma o le upu lena o lea ua outou silasila ma outou vaavaai ma tatou tilotilo le agai mai o tatou aiga, malo, tagata mai fafo ma mea uma, o le manulauti, o le igoa tauleleia mo Samoa, ma le igoa tauleleia mo si o tatou Malo. Ia, atonu o le agaga lena ma le taualuga lena o lenei afiafi na valaau atu ai, tatou aofaga potopoto mai, fai le tatou loto faafetai i le Atua ua iu ma le manuia le faamoemoe o le tatou tutoatasi i lenei tausaga. Ia, ona tatou faasolo foi lea e fai nisi a tatou tapenaga, aua foi le faasologa i le amata atu e tapena ai foi le faaiuga o lenei tausaga. A o le itu sili ma le taua, ia, e le i i ai lava se mala e afe i lau faalogologo. O lea lava sa sao ma uli, ae i ai foi le saogalemu ma le puipuiga a le Atua mo tatou uma. Ou te le i maua foi po o i ai ni faamatalaga ni faalavelave le lelei e le tulai mai, ia ma mea faapena. Ia ou te talitonu, o lea lava sa i ai le alofa ma le agalelei o le Atua mo tatou uma e puipui ai le tatou galuega na fai. Ia, avea lenei avanoa, e le tasi ua atulasi le momoli atu o le agaga faagaeetia ia te au nei o le Taitaifono, ia ma tatou uma sa feagai. E usu le tatou fono aloaia i le vaiaso fou, ae ua ou manatu e avatu le taimi lenei e tapena ai Taitaifono ma ni outou lipoti i ni mea na oo i ai le tatou tapenaga. O mea lelei ma mea foi e tatau ona tatou toe matimati ai mo le lumanai, ma ni mea toe faaleleia ma ni mea tatou te vaavaai i ai, aua e uma lava le olaga lenei, o fai lava si sigafua a le Malo. E mavae foi le tatou taimi, ae omai e tauavea o tatou tiute i le la foi taimi, ua tatau ona faataatia se alafua lelei, ia aua ne i toe i ai le mea lenei o le tatou omai toe tau amata tau faatu, tau faasavali, tau tilotilo, tau vaai po o le a le mea e tatau ona fai. Ae ou te talitonu a taatia lava faiga faavae lelei, taatia alafua lelei, ia na ona tofi lava alu atu lava le tagata ia, o ai lava po o ai e soifua pea, umi o ola o tatou, la ua uma ona faataatia le platform ma le plan e fai ai mea uma mo le lumanai. Momoli le agaga faafetai tele i le tatou Matagaluega o Tupe i la outou polo faasoa. Ia, o lea ua tatou vaavaai i le tulaga e le taugofie mea lelei. Quality is not cheap. A o lea ua tatou vaai i ai, ia, ae ia sia manu ua ulu, tamusu lava e fosi atu leaga o lena e tau sui le tatou ula e faasoasoa tupe a le atunuu. A o mea lelei, e leai se isi taimi e fai ai mea lelei mo le atunuu. O le aso faapitoa tatou maua ai le saolotoga mo tatou uma. Ae momoli le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise foi Solititi ma le tou Matagaluega. Faamalo le onosai, faamalo foi le faapalepale. Momoli le agaga faafetai tele i Ofisa Sili o Pulega uma lava o Matagaluega sa soa Komiti ma outou. Faamalo. E leai lava se tatou mea e le i reach, na maua uma lava tatou target. E ui lava ina toe ako tatou fale Samoa ua po le lamalama le Aso Toonai ae o le a na ako. Ia, ae manaia o lena ua outou vaai ua o tagata momoe ai i totonu. Ia, e le i uma tatou fale Samoa faaauau pea i tai i Mulinuu ma isi mea la e le i tau faauma. Ae faamalo atu foi i le lalago mai a tatou Matagaluega a le Malo i mea uma o lo o faasolo. Faafetai uma atu i le au gasese, le aufaimeaai, le aufaifaaloaloga, tatou uma lava, aemaise foi fofoga o le tatou aso. Ia faafetai i le Atua i mea uma na faasolo ma le taupulega uma. O a foi mea i le tulaga o tatou faamoemoe mo le faamaopoopoina, ia viia le Atua. Faafetai faapitoa i le Matagaluega o Leoleo, afioga i le Sui Komesina ma le tatou Matagaluega o le Puipuiga ma le Leoleoga ma le Saogalemu. Faafetai. Faafetai tele mo le vaavaaia o tulaga uma ma le puipuiga aua o i ina sa faaeteete tele ai ne i te i foi ua tulai mai nisi mea tatou te le manaomia. Ae faafetai i le Atua i le malupuipuia ma mea uma sa faasolo ai, faaili, puipuiga i le alatele, mea uma. Ia, faafetai foi i le Atua ua malo le tou vaa. Ia ua tele le tomumu o le atunuu e le tatau ona toe fai ni vaa a Matagaluega a le Malo. Ia se i mafaufau i ai pe ese lava se tauvaga, a o lea o le a fai le tauvaga a Matagaluega uma a le Malo ma le pisa. Ia leaga e le mafai ona taofiofia outou manao pe a faapea o le faapena o le a fai ni vaa. Ae tatou mafaufau i le mea tatou te pasia faatasi. A o lenei afiafi, ia, e faapena sa matou tala, le au matutua o le tatou aiga i lau Afioga Agafili, aemaise foi le afioga ia Peseta, ia Taua ma Tanuvasa ma Fui, ia ma outou uma le au matutua o Faauluuluga i afioga i Sui Komesina, Leoleo ma Falepuipui ma le paia ma le mamalu atoa o le tatou mafutaga nei. O le agaga o le faafetai i le tatou mafutaga lenei. Faafetai, faafetai, faafetai tele i taualumaga o le tatou faamoemoe ma tapenaga uma lava sa tatou feagai ai. A o le mea lea i tai i le Ofisa o le Fono, Vui, toe vaai lelei le sikepu le la e tatau ona toe fai le structure fou o le sikepu la ua nofo le aualii le la ma tipi le sikepu lea na le fetaui ai le faleie. E ui lava ina le uma le tatou mea i le faleie lea na fai, ae toe fai faalelei leaga e le uma ai tatou sisigafua. A o la foi sa manu le vave o fetuunaiga a le aufaitonu e toe fetuunai le faamoemoe mai i inei, aemaise foi isi tatou mea. Ae tatalo atu, tapena mai Lipoti a Komiti taitasi. A le o le aso Gafua o le aso Lua e tatalo atu ai, ia finalize uma loa tatou costing. E tatau ona maioio lelei le mea lena mo le tulaga o le faamoemoe. E tele lava extras i lau vaai, aemaise i sound systems, mo mea o tatou screens, ia ma mea uma faapena, e aua ne i ai se mea e tuua i le tulaga o le faamoemoe ia faauma ia api ia o le tatou sisigafua faamotu. Aua ne i ai se mea e tau taulia i tulaga o le faamoemoe ina ia uma le tatou sisigafua, fai le tulaga o le tatou Tala o le Tupe faamotu. Taatia ai foi e fai ma ata ma history ma le tulaga o records, fai ai le Tala o le Tupe mo le tatou sisigafua atoa, po o a mea na faatino, o a foi mea sa tatou agai e fai. E i ai nai suiga le afaina o lea e atoa i inei le tatou aiga. E i ai nai suiga o le faalauiloaina o le tatou PDS a le tatou Malo, lea sa folafola e lua Savaii lua i inei i Upolu, sa faapea e fai taeao. O lea ua toe fetuunai uma ina ia maua se malologa a le tatou aufaigaluega. Lea ua toe fetuunai uma mai o le aso Gafua, fai mai i inei i le TATTE le corporate mo tatou development partners uma ia ma tulaga o le aufaipisinisi, chamber, Same ma latou uma e faalauiloa ai le tatou PDS. Ia ona fai loa lea i le atunuu i le aso Lua i le hall a Fasitootai, EFKS Hall a Fasitootai e faatino ai le faamoemoe lena. Aso Tofi ma le Aso Faraile e fai i Savaii. Ma o outou uma ia e agai e faalauiloa le tatou PDS mo le faaaloaloina o le atunuu ma le tatou Tala o le Tupe, ia ae le i toe usua le fono i le aso 16 o le vaiaso fou. E manaomia foi le tatou i ai uma pe a faapea e maua le taimi avanoa, e tatau ona i ai sui o Matagaluega taitasi. A faapea e leai le CEO po o se ACEO e talamasinei le faamoemoe o le faalauiloaina ma le faamatalatalaina o le atunuu i le tatou Tala o le Tupe lea ua tapena mo le tausaga fou. Ia, e pei e pau lena o le atoaga o le tatou mafutaga o lenei aso. E talamea faasolo pea a tatou tonufai, ia ma tatou sauni ai mo le faaiuiuga ma le fonotaga a le Palemene ina ia faataunuu ai nisi o tatou fuafuaga e pasi aloaia le tatou budget, ia na tatou faasolo ai foi lea i le isi tatou alafua fou, ia ma tapuni atu ai taualumaga o api o le isi Tala o le Tupe, ia ae tatou faaulufale le isi tatou Tala o le Tupe fou e faagaoioi ai le tatou Malo. Ia, pei o se tala atu lea i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou mafutaga i lenei aso, ae lafo atu ia pe i ai se mataupu e tatau ona faailoa mai e le tatou mafutaga nei ae tatou te le i taape, lea sa ta talosaga atu ia Agafili e fai se tatou tausiga e talamasinei ai lenei aso ma le tatou faamoemoe. O lea ua faamailolo e le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise o Minisita o le Kapeneta. Na o se minute lava se tasi leaga lou vape e le lava e faauluuluga, aemaise foi o le maualuga i le mafutaga nei. Faapea foi sui Ofisa Lagolago, ia ma le uiauga eseese o le Komiti sa gapatia aua le faamoemoe sa alo i ai foi le tatou atunuu aemaise le Malo i le aso ananafi ma le vaiaso ua tuanai. Ia, tatou Faauluuluga, lea sa matou tuumumusu i luma i i, ia ma aumai le faatuatuaga, faatonu ai au ou te sau ou te tutu atu i i ma fai se tala. Ia, Peseta, leaga e matou te faaaloalo tele ia te outou, ia ae fai lou faatauvaa, fai foi lou tamaitiiti e fai se tatou tala. Ia ou te iloa ua talafeuga foi lea, aua o Samoa ua uma ona tofi. Ia, fai le leo o Leulumoega e fai ai se tatou tala. Ia, lea ua tuula fanola pei o upu e fai vaatetele o le atunuu, aua o lea ua tatou talanoa a ua i alo. Ua taoto foi i luma Maota le saunoaga faafetai a le Afioga i le Taitai o le atunuu, o le Taitaifono o le Komiti, o le Tama foi o le tatou atunuu. Faapea foi le Afioga i le Sui Palemia, faapea foi le mamalu o Minisita o le Kapeneta. Ia e le o auai mai Sui Minisita i nisi foi o le Komiti. Ia, e i ai le talitonuga, o lea lava ua taoto i ulugalu ma ua malama le saunoaga e pei ona saunoa ai lau Afioga i le Taitaifono. Faafetaia foi se sao se auaunaga, a o se tautua le auau a Ofisa Sili o Pulega ia aemaise o le lavaloa o le aufaigaluega. E i ai lava lea o le talitonuga, e manatua lava le upu e fai i Lotofaga, e tu lilia i le to ae maniti tino i pisaga. Matou faatulou atu, ia matou asuasu atu foi vai malu i puega. O le a foi se tautua a o se auaunaga, ia matou faamalulu atu. O le agaga faafetai e le faaitiitia i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, lea ua to le fale o tautai, ua tatou pioa, piiama, ua aleaga faatasi i Lona agalelei. Aua o lo outou soifua ma so matou ola, Se ua se faalepo lava i Itea i Moega. Finagalo o le Atua e le taumasina se isi. Na o se galu e faafua, o se foe faaelitau, ae faafetai le agalelei o le Atua, lea ua taitai mai le soifua ma le ola, ua mafai ai ona tatou laulua fesilafai i lenei taeao. Foi le viiga i le Atua i mea ua le ola ma le malosi, mafai ona ia taitai mai ai le soifua. Lenei aso ma lenei taeao i lau saunoaga, malo faafetai. Lea lava ua to le matupalapala o le aufaigaluega, faafetaia lo latou galuega ma le galulue nopiai ai, fita i ai ma le nonoia ai i le faatinoga o tiute. E momoli atu ai foi le matou faafetai. Faafetai i lau taitaiga i lau Afioga i le Taitaifono. Lea lava ua tumatee ia le tatou faamoemoe, ia ona o lau taitaiga. Malo le onosai, faafetai tautua. Ia, aemaise foi le Afioga i le Sui Palemia, le lalago foi o Minisita o le Kapeneta, malo fai o le faiva. Lo outou faufautua ma lo outou tuualalo foi i le Afioga i le Taitaifono, lea ua sao manuia ai le tatou faamoemoe. E ui lava foi na i ai nai faatinoga na le tau, ia e i ai le talitonuga, ia o la na lelei atoatoa mea uma. O a foi ni mea ua le lelei, ia ua fou ai a taeao. A o a ni mea na lelei, ia fai lea ma viiga o le Atua. Ia, faatai ai sa matou faamatalaga, agalelei le Atua i lau Afioga i le Taitaifono, maua lou malosi tino ma le mafaufau, ia aua foi feagai ai ma le taitaiga e le gata i le tatou atunuu, ia faapea foi nisi o tatou fuafuaga o lo o taoto i le lumanai. Faapea foi le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga i le Minisita o Tupe, ia maua le malosi le tino, ia maua faafualoa, faafulu mai le Atua, ia aua le feagai ai foi tiute ma faiva. Vasega o Minisita, ia agalelei le Atua i outou ola tautua aemaise o le valaauina. Ia, foi mai se faamatalaga, ia vasega o Faauluuluga, agalelei le Atua, maua pea lo latou malosi, tumau le faatuatua e faatino ai auaunaga, ia aemaise foi le agai i luma o le tatou atunuu. Ia faapea foi ia le muliauma eseese o le tatou Komiti, ia i ai le agalelei o le Atua. Te iloa ia se taimi ia, e leai ni alauni na folafola mai e le Palemia. Te iloa pe se i o se isi po o le isi vaiaso, ia, ae e leai se alauni nei faamolemole. Ia faafetai tele i lau Afioga mo lenei aso, ia aemaise o le tatou mafutaga. Ia, agalelei le Atua, ia ola le leo. Faafetai. Natural Samoa water, the taste of nature.